Naya, yuh dat? Yeah, man, a mi dat. A wah yuh a look fah? A check mi pepper tree, man. Not one pepper nuh deh pon it. Now yuh bright, man. See pepper yah, man. Put it a full. See one yah, see two yah, see one yah, see one yah. All mi haffi ready fi eat. And mi a bird pepper. Yuh know seh bird pepper good fi yuh though. Bird pepper? No, man, when yuh eat one a day, it clean yuh out. Yeah, man. And why yuh a come a mi yard now? Yuh know seh anytime yuh come a mi yard, yuh come fi beg mi. A nuh dat mi come fi beg, but I just come check up on yuh and if yuh good and ting. Good, man. Deh a try see if mi can research for a new girl. How mi hear seh happen to yuh other day? Wah gwaan? Yuh know seh, go a work, yuh know, man. Come back, him come ketch man inna mi house. A lie! Fi mi Wah yuh seh? Fi mi woman, mi haffi run. Mi seh di bwoy lucky, him fast. After mi a work so hard. Eh? A must one reason mek yuh man cheat, a wah yuh nah do? Yuh too old? Oh, yuh find mi good, but old. A true a fi har house still, yuh know. Mi just lef and pack up and come back a mi yard. I seh, go, see, when I live inna woman house, dem wi gi yuh bun. Yuh see, when mi have my own house, none cyaan come yah come gi mi bun. Den mi still come inna yuh house and gi yuh bun. Dat nuh have nothing fi do wid it. Inna a house. Dat deh seh yuh must seh. Not under my hand. Right now, one nice young girl mi a try hook up. Young girl? Yeah, man, mi start text her, and yuh know, deh a one app name, wah name? Facebook. Yeah. Mass Popeye. I never know seh book coulda skip inna phone. Mass Popeye, yuh a big man, and mi a go tell yuh dis yah. Leave young girl dem alone. Dat deh girl nuh even all dat young and she still cheat pon yuh. Wah young girl a go do? Wi gi yuh whole bakery. Young girl ain't for you. Yuh a big man. As long as a food yuh can eat, yuh can gi mi di whole bakery. Yuh know, yuh nuh understand. Alright, mi a go tell yuh last time now, Mass Popeye, leave young girl alone, yuh a old man. Young girl nuh want yuh, yuh know. Only weh yuh can gi dem, dem want yuh fah. So, yuh, mi glad yuh confess. So when yuh come yah beg mi 100, 100 and 200, 200, a use yuh brain, because if yuh beg big, mi a go beg too. No, 100, 100 dollars, no, no, no. But when dem deh young girl dem come and open up gi yuh, yuh haffi find all 10,000 gi dem, 20, 30 or so. And dem nuh want yuh, dem a kill yuh wid bun. Wi go see bout dat. See one a mi book pon Facebook. Wi go laugh offa yuh and show yuh who a man a yard. Yeah, one dem might gi yuh bun till yuh haffi, yuh see, yeah, what kind a tree dis yah? Yuh breadfruit tree yah? Yuh tie one long rope up deh and jump off. Watch. Later, later, later. 'Cause yuh see right now, yuh a go pon top a mi nerve. Yuh see wid yuh now, yuh too short temper. When nobody tell yuh di truth, yuh nuh waan hear. No, just relax, man. Just relax. Mi good. Just relax, just relax. Mi good, mi good. Yuh will get bun till yuh fall. Mi good, gwaan. 'Cause a nuh pepper dis. Yuh think a pepper bout bun? Gwaan, gwaan, man. know, memba. Gwaan, man. Check mi next week. When yuh gwaan? Our next week, yuh woman a come? Just check mi next week. Check mi next week. Show yuh something. Check mi next week. Yuh bright. Baby. Oh, hot. Woo! Oh, yo, yuh like di place so far? Mi go tek a walk. Well, yuh alright. Mi a talk to yuh, man. So what I do? Mi a talk to yuh. Listen, yuh see now yuh deh. Want yuh fi cook. And that's why mi tek up a nice young girl like yuh, come want yuh fi cook. Alright. So nobody all feel like yuh go come here and just lay back and nuh cook and nuh clean. And between me and yuh, mi did have a woman who mi did dating. She used to give mi bun. But yuh a fi her house, just come out, yuh know? Oh, mi understand. Mi nuh want no argument 'cause mi nuh beat woman, yuh know. Yuh see this a bwoy and no woman nah go seh mi beat dem, yuh know. I rather walk out and leave dem wid everything. Even if yuh bun mi, mi leave yuh wid everything. But nuh bun mi though. Yuh think mi da bun yuh? Mi nuh know. Yuh know seh young girl really, sometimes dem have a likkle side man, and sometimes dem tek di old man dem fi dem sugar daddy, and mi nuh inna dat. Talking about dat thing, yuh know. Yuh a come talk fi yuh part, come talk my part. Yuh see dem likkle dressing yah? Mi nuh inna it. A hot bwoy dressing dem, man. Hot bwoy wear. Yeah. Yeah, even back in the 90s, dress better than this. Oh. Yuh need to dress young. If yuh a go deal wid mi, like how, matter of fact, like how people moving already, yuh have to dress young. 'Cause mi young, so yuh have to dress young. Right? Dem a long, dem a pants, di slippers, tie up, tie up, and it hot. No, no. No, no, listen. There's no ifs or but. If yuh a go want fi work out, yuh have to dress young. Dress young fi, yuh know. Yuh can't just, oh, mek yuh go pon road and people think yuh a mi father. Yuh have to dress young, No, man, nobody nah think seh yuh a mi father, mi a yuh father. Mi a seh, no, yuh big enough, yuh know, man. So, it nuh matter. It nuh matter to people. Yuh nuh watch people. It matter to mi, yuh know, because yuh just mad. Yuh a mad man. No. Yuh want house, yuh want mi fi go a road, and people seh, "Why mi a mad man?" No, eh. It's either yuh dress young or mi go. No, but sometimes yuh have to look into the future. Yuh can't work and program, so yuh have to program and balance. Mi program balance when I start dress properly, just like a young man. Mi love a young, strong man. Young man mi want, young man. Then if yuh dash wid dem or bun dem up, Alright. Get rid of Good evening, Master Popeye. Wah gwaan? Good evening. Your daughter this? No, man, a mi likkle young thing, yuh know. When the girl mi a tell yuh about mi pon Facebook. Yeah. Fire, yuh know, too. Always. Come here, I hear yuh, girl. Listen, man. Your girlfriend? Yeah. No, I must prank. Hey, that not true. That, I must say that mi nuh know about. Hey, father, don't. See, same thing I tell about your dressing. Your dressing cause. Oh, no, stop dress young. No, man. Oh, God. Why yuh watch mi? Why yuh nuh have no manners? You, what that supposed to mean? Yuh see mi and mi sweetheart. Yeah. Eh? Mi soon to be baby mama. No, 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 talk give mi joke. A prank yuh try prank mi, though. Come realize seh that a gwaan for. This is no prank. A mi likkle young cat, yuh jealous, eh, girl? A young man. Yeah. She look like she about 12, 16. I must say that, man. Come, a mi nosy friend. You can't see it, man. She Weh yuh name, by the way? Weh yuh name? My name Mel. Alright, Mel, a yuh daddy though? Don't Oh, yuh gone back pon again, yuh know. No, because mi know seh yuh a prank mi or something. Soon to be husband. Oh, hug mi, hug mi, hug mi, hug mi, hug mi, hug mi. Yeah, oh, baby. I mean, look at me. Oh, God have mercy. Eh, no, no, not yet, not yet. When I just young, yeah, oh. But look at more. Fire it. Oh God, no, this hard to believe. Tell mi seh a prank. Weh camera deh? Nah, yeah. Look, Barbecue. Mi ever tell yuh a lie? A she. Well, sometimes I tell mi life on a serious note. A she mi buck pon Facebook. Yeah. Mi likkle sweet 18. You can give mi a minute, mi talk to you one side, please? Sure. Yeah. I go in the house. Yeah, baby, go and fix up yourself. Later, I'm coming, mi start up the dashboard. Hey, no, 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 Master Boy. Pon a big man level. It's just like the girl dem want yuh. Yo, what? Yeah, she love mi like a cook food. It's just yuh nuh wait and give girl she want. She love money, yuh know. If the young girl nuh want nothing more than money. I don't business bout the money part. Mi only want know seh she nuh cheat. Anything Him a go give yuh whole bakery inna bun. A mi tell yuh seh as long as a food fi eat, mi will tek the bakery. Him a go cheat pon yuh wid all even Tom, Dick, Harry, everybody. Tom, Dick, Harry through mi door. So then yuh try, yuh realize anytime mi try tell yuh the truth, yuh always a try run mi out yuh yard. No, no, listen, listen. Go back. If a fence yuh crawl under, go back under deh. Yuh know seh mi yuh friend fi long time. When mi a tell yuh the truth, yuh fi stop, yuh know. Nuh come back over mi yard. Do not come back over. Don't pretend inna mi face, man, stop, alright. Don't come back. Don't come back, man. Gwaan. Gwaan. Yuh know seh yuh come back to mi and tell mi seh yuh right, 'cause the girl dem go cheat pon yuh. Oh, mi? Come back a yuh yard. Yuh must be mad. Come back weh? She nah do mi that. Yuh know seh mi stop drink rum, stop drink rum. A must blind yuh blind. Stop drink rum, Master P, that the girl don't want yuh. Listen mi, just gwaan. Every time mi tell yuh the truth, yuh always a run mi out yuh yard. Just gwaan. And mi nuh like it, mi a yuh friend for a long time. A grudge yuh grudge mi. What mi a grudge yuh over, Master P, yuh old man. Yuh grudge mi because yuh did want come yah come live, and true mi nuh want yuh. Weh mi want come yah come live for, Master P? Yuh coulda be mi great grandfather. Right up. Right. Alright. Yuh wait. Look how much love, look Wi-Fi. Can't sleep. Huh? Wah gwaan? Yuh look ready, dat yuh? Yeah. Well, mi can't gwaan now. Dem nuh time mi fi dress. It hot turn mi off, but. Alright, man. Yeah, man, so we can't talk about road and people think yuh a mi father. No, man, nobody nah think that, man. Talking to man, a just one little bad mind girl. No, really? Yeah. A see yuh fi dress, on top just tie up and long sleeve. Time can't start every long sleeve. Wow, man, I tell yuh, yuh fiery though. A nuh overseas I deh, a Jamaica I deh, time I was over hot. Last night yuh come like yuh a climb, yuh a climb the branches dem. Yuh have to climb it. Yeah, man. You know, I'm hungry. Huh? I'm hungry. Relax, man. Mi cut mi nails dem, because last night mi feel like mi cut something. So yuh a cut dem fi feed mi? A must. No, man, fi use it tonight again. Well, I get if yuh nuh give mi a proper food. 'Cause mi hungry and tired. What yuh call proper food? Tin mackerel? No, no mackerel. What yuh want? Tired of fish. One fish alone, mi nuh like it, you know. Mi eat fish. Yuh eat fish, yuh tired of fish. Tired of fish. Yuh tired of fish. Want steak. I can go KFC or burger. Let mi feel right now. No, yuh see mi get yuh fi come yah. Mi get yuh fi come yah come cook. Not to think about no KFC, no Burger King, no Popeyes, no Island Grill. Mi nuh support dem ting deh. A once a month yuh support dem ting deh. Yuh fi cook a yuh yard. More mi carry the stove. And when yuh cook one pot fi the day, that can serve all 3 days. Yuh never know that. And weh yuh come from? I nuh want baby pick up. No, yuh plate dem out. Yuh seh, "Alright, this a fi today, that a fi tomorrow." No. No what? Yuh know what? Forget it, forget it. Mi go tek a walk a money place. So mi go tek a walk. Yuh think, yeah? Mi inna this video right now. When yuh come back, yuh come cook. Mi nah stop yuh. As it go to watch woman sometime, yuh know. Right time when yuh rude and selfish. Bare foolishness yuh deh pon, right? Every morning yuh get up, weed, weed, weed inna hand. And no money. What kind of style that? Mi nuh want money. Yeah, eh? What yuh talk about this? Nothing nah go on. Mi haffi a go pon the road a hustle. Mi buy, if mi buy 10 bag a bag juice fi go sell, and yuh come back and yuh a get half a it, because when mi come home, mi mek sure seh yuh have big food pon table, right? Mek sure seh yuh clothes dem wash. And I nuh know weh yuh think seh mi a get soap fi wash clothes. A money tek Fab fi buy, fi put inna bath, fi scrub yuh clothes dem, right? B, yuh a deal wid mi so strong all di while. Wah mi tell yuh seh bout di street? Anytime mi go out deh fi go look it fi yuh, di police bwoy dem every corner, mi haffi a hide from dem, mi haffi a stop do wah mi a do. Because dem a try fi stop mi show, mi cyaan get di money fi come give every minute. So wah yuh a do so mek a police haffi a run yuh down every minute? Look here, if police, listen to mi. A try fi mek di money fi come give yuh. If police a run yuh down every minute, dat mean seh wah yuh a do is wrong. Wah yuh a do is against di law. So wah yuh haffi a go do? A stop do wah yuh a do and find something else do. Work a Chiney a gi yuh, right? Yuh a get 12 grand a week or fortnight. Mi nuh know. Fi work a Chiney. Dat better than nothing. Yuh just have yuh whole a yuh strength so a bun weed and drink rum every day and a give no money. Watch yuh nuh, man, memba seh yuh send dem pon di bike up, yuh know. So mi haffi try fi renew dem back and everything, and di money nuh deh deh fi give yuh much else fi go renew dat. So when mi a do mi likkle work dem and mi see di police dem, mi haffi hide. Yuh have bike, yuh bike license. Yuh could even seh, "Mek mi run two bike taxi," cause fi go up a hill foot. Babe, understand now? Leggo offa mi, man. Because yuh nah do di right thing. Before yuh seh yuh can run bike taxi go up a hill foot, dat a three bills. Three bills. Yuh know how much money yuh coulda mek fi di day? Babe, mi try everything fi yuh. All a dem a weh yuh deh wear, and mi haffi ship out all a my money and buy dem. Yuh phone weh yuh a use, yuh hairstyle weh yuh hair. Nuh chat so mek nobody hear. A mi purchase di whole a dem. Now which part yuh give mi money fi buy something? So yuh nuh memba nothing from first time? Any money yuh give mi spend back pon yuh. So nuh talk bout yuh buy mi clothes. When last yuh go a road and carry one drawers come give mi, eh? When yuh buy mi things, di hat weh yuh have on and di eyeglass weh yuh have on, mi tell yuh seh fi stop wear out mi eyeglass dem. A who buy dem? Wah mi tell yuh seh mi nah buy back no panty again? Weh yuh do di last time mi buy yuh panty? Wah mi do? Eh? Mi did nothing. Yuh think mi forget bout nothing? Mam tell yuh sugar daddy deh weh yuh a parrot bout yuh friend. Who sugar? Yo, bredda, yuh think mi nuh know? Yuh think mi nuh know chatting, chatting inna daddy? Which friend? And dat's why money haffi cut down short. Yeah, yuh mek mi nah mek no money a road too, yuh know. Cause yuh a hold down mi thing inna daddy. From day one, when mi get here, yuh nuh have no money. So nuh bodda come talk bout no sugar daddy. But yeah, mi mek it sometime fi give yuh, B. Mi try mi best. Yuh nuh mek it none time. Fi ketch di basket when it hang way up deh so. A 3 grand alone yuh give mi. 3 grand cyaan do nothing. 3 grand cyaan do whole heap, B. How much things dat can do? How yuh feel seh wi deh back inna di days? Watch it, every minute. Oh, 3 grand, eh? Every minute yuh waan lay yuh hand pon mi, bredda. Mi not even a deal wid dem deh way deh, bredda. A what, true mi love yuh mek yuh a gwaan so? Because yuh cyaan put yuh hand pon mi. Because if yuh put yuh hand pon mi, just know seh yuh come outta mi house. So yuh can put yuh hand pon mi? And go find somewhere else to live. So mi appreciate yuh a put yuh hand pon mi. Mi put yuh up, mi cook gi yuh, everything. Yuh can have money can full yuh tank, but yuh nuh have. No, mi nuh service yuh. Mi nuh bless yuh up. Mi nuh dress yuh up. Mi nuh do everything corporate. So yuh feel like seh sex is all? Gwaan so, man. Look here, sex is not all. Yuh understand mi? So yuh see, if yuh nuh, by next week come and mi nuh get a good piece a money, one 10 grand or 15 grand, just know seh when yuh come back in, yuh things dem a go deh a di doorway, a wait pon yuh. Because mi tired wid di foolishness, yuh understand? Mi tired of it. B, things will change. Yeah, man, yuh have too much muscle, yuh seh. Fork inna yard, land deh deh, yuh seh, mek mi plant two dash weed, mek mi plant two yam, mek mi plant one banana tree, mek mi do something. Everything yuh haffi buy. If a soup mi a mek, mi haffi buy pumpkin, mi haffi buy yam, mi tired of it. Mi soon deal wid dem sin deh, daddy. Mi nuh tell yuh seh mi have everything dem fi go buy down di road. Every minute a soon, every day yuh get up, a ganja yuh a bun. Fi plant weed inna yuh hand. By di time yuh look again, a one fresh one build up. So B, a dat keep mi strong fi can have yuh focus. Don't have mi. Don't have mi a do nothing because mi can get nuff haga in if mi want. Yuh understand? Yuh know, B, right now yuh a stress mi. Yuh can buy weed and grabba and Whistler, but yuh come gwaan bout yuh business. My youth, everything mi do, my youth. Gwaan bout yuh business. Nothing weh mi do yuh nuh appreciate. Come cherish yuh, B. Look here. Mi nah gwaan right now. Right now, cross mi get cross. Behave like dat now. Mi get cross because yuh nah give mi no money. How yuh know how it look to mi when my friend dem deh a road? Shut up! And dem a show mi seh, look how mi man buy mi. Mi haffi siddung one side and lock my legs dem because mi cyaan see mi something nuh give mi nothing. And every night yuh deh pon top a mi. B, memba nuh, B, memba weh wi a come from nuh, appreciate things nuh, be a good girl nuh. And if yuh memba weh yuh a come from, stop deal wid mi so true nothing nah gwaan. Memba seh every day mi carry yuh come a my yard and feed yuh pon steam fish and crackers and okra. Yuh get strong up. Leggo offa mi hand. Calm down nuh, babes, and stop gwaan so nuh, man. Leggo offa mi and don't touch mi. Goodbye. Bumba, di B, come here, come here, babe. Yuh know wah do yuh waan do, yeah, man. Bumba. Thing good, daddy. Yuh know what, eh? Good afternoon. Or not even, but good afternoon. Good afternoon, baby. Yuh know what I mean? Mm-hmm. Yeah. Mi whole place, man. Well, yuh know seh mi new, I'm gonna try. Yuh know, place little by little. Yuh know? Body look good, though. Mi like yuh tattoo, though. Tattoo dem like yuh too. So yuh know how yuh put dem on? It's my time. But right now yuh look hotter than dem. So I pray. This is nothing. I know, man. Mi, yuh know seh between mi, I tell yuh di truth. Mi have a likkle old man down deh, yuh know, but why? Problem, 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 problem. What's up? Problem pon di old bwoy. Yeah, yeah, problem again. Cyaan bother him no more, man. Yeah, mi like yuh, yuh know. Body look good and something. Like 360, yuh know. Always look good. So mi young, mi haffi keep mi body, yuh know. Yeah. Yeah. And Katie down deh too, yuh know, but bwoy, have money and miserable bad. A woman yuh call, yuh expect, eh, eh. Yuh nuh know what? I want to chop out and meet, yuh know, but yuh nuh know what? If yuh have money, yuh give mi money, yuh spend it pon di Katie down so, yuh nuh know problem. 'Cause once mi give her money, she good. Oh, so yuh a seh mi cyaan deh, but if mi give yuh money, she nuh haffi deh watch yuh, watch yuh, so yuh can link up. Right. Once yuh have money, can give her, she govern, she nuh worry bout nothing. There's a gyal weh love money. Like him even love mi. A just money him want. Man, we can max up a likkle thing. Yuh have a phone call? Give mi number. Baby, yuh coulda ask. Fine. So a one with di 355-2652. Alright. Smile nice though. Braces dem pretty pon yuh teeth. Brace fire. Bwoy, a tired. Weh yuh come from? Weh yuh come from dem a time yah? Look at di time. I nuh cook. Weh yuh think mi carry yuh for? Babe, listen, listen. Memba seh mi just a new place and mi get lost. But when I want corner, when I want this corner, I get to a, reach to a dead end. No man, listen mi, yuh nuh lef yard, nuh lef yard, nothing at all, man. See how mi lef up inna house and mi a furniture. Yuh nuh do dat. Mi want yuh stay in yah. Mi only think out a front today, walk a while ago, yuh know. Walk go a front a fi tour place? Yes! Oh, like, really? Yuh da go down a di shop, yuh da walk come back, and yuh da go down deh so, and walk come back, no, and yuh da go deh so. Hold on, mi phone a ring, hold on, nuh move. Mi want talk to yuh. Oh, like, him bright. Expect mi fi turn inside, lock up. Oh, mi know seh mi a bed or chair. And tek this for. Oh, like. How much a fi? No, sir, weh mi a chat bout so long? No, man, yuh rush mi so. So anyway, weh yuh did deh? Mi just go walk, mi tell yuh seh mi go walk out fi tour place. Anyway, come off a dat, man. Once mi deh so still alive and deh pon mi two feet, yuh know seh mi draw, mi start one likkle partner, I haffi go start put like 30, 50, 60, so, yuh know, yuh help mi. Mi rubber pocket friend. Nuh tell mi seh yuh broke. Nuh tell mi seh yuh broke, man, mi go pick up. No, man. No, go, cool, man, baby. Fire it. Yeah. Oh, okay. Yuh get dat, man. Mm-hmm, I get it. Yuh get it. So, weh yuh seh? So mi can get it. Don't worry, man. Don't worry, baby. Tomorrow, tomorrow, tomorrow in di morning, mi get, man. No, relax yuhself, man. Go on and go cook some food. Go pon di road. Alright, so yuh coulda cook. Yuh see mi go pon di road, yuh coulda cook. No worry, dat my turn to go pon di road now. Go, go on. Go on cook some food. Alright. Sharpie! Yeah. Give mi a can water, yuh know. Boy. Oh, yuh know I should put this, man. Yeah, man, customer, mi good, good customer. So if yuh and mi a yuh sleep, sir, yuh come in and see mi, yuh can seh hi, man. No, man. Just a come from over mi, yuh know. No man deh pon di road, only a get pay trouble. Bwoy, come like seh mi can't fit inna same gap. Yuh know think? Although mi nuh know yuh. Di reason why mi siddung yah so because if mi go a my yard, mi kill my man up deh. Bare problem mi bwoy gi mi up deh. Mi haffi just walk him out. We can be friends then, man. Yeah, man, we can chat bout one another problem, yuh see mi? See yuh way. Oh, that's why mi always deh a daytime still, yuh know. Mi come, come. Weh yuh want? Sharpie. Yuh want a drink? Yeah, man. Gi her one drink deh. Yeah, man. Special or yuh want a juice? Gi mi a special. She, yuh want, what kind of chaser yuh want, honey? Gi mi Boom. Boom. Now then yuh hot time, yuh girl. Time Ting, hot, yeah, Ting. Alright, Ting. If yuh watch it, Boom, yuh know, yuh know time hot and yuh go drink Boom, yuh know, so that yuh have to be careful. So Boom, yuh want to be drunk and take something. I say that black coffee. That's all we do. That's all we do. Mi like it already. Mi like it already. That's all we do. I try black mi choppy. Not too much. Mi like how yuh a try save people dem life in here. Yuh full a condom over deh, though. Yes. Yuh nuh want none fi buy. Hmm? Yuh nuh want none fi buy. Three bills fi one. Inna my old age? What yuh mean? All if yuh can put in yuh full up it. Jesus Christ. Thanks. I throw white Respect, man. Respect, respect, respect. Throw white rum pon. Oh, yuh know seh dem seh want something name Horse Tonic. Mm-hmm. No, mi nuh need that, man. Mi stronger than it, man. Black Stallion. Oh, mi know a Black Stallion. Yeah, man, Black Stallion bad fi him, man. Yuh know seh, ah, Jesus. Gi mi one hit because sometimes yuh just nah perform, so yuh just haffi buy one. See, yuh know, no food give. No, mi nuh seh that different like Chinese. Maybe one day, when yuh and yuh man break up and mi left. And mi love him, yuh know. And when him go on wid him antics, mi seh, this bwoy, mi gi him everything, yuh know. Yeah. And him mek mi deh yah so fi a drink. Oh my God. Everything mi gi him and di bwoy. Yuh know seh a so dem a Jamaican man. Let mi teach yuh something bout love. Love nuh come so. No matter how yuh love a person, yuh nuh suppose to gi him yuh 100 and yuh heart. Yuh see, yuh gi him 80. And if yuh see seh him true, yuh gi him 90. And if yuh see seh him real, nuh gi him di 100, just gi him 99. Because mi friend, mi go through that one long time, yuh know. Mi did a one nice likkle young man. Mm-hmm. And him done nyam out mi shop a whole heap a woman and gi mi di bone. Mi go catch him wid a woman. Jesus. That can't happen to me. Yuh see it? That can't happen to me. Him done nyam out mi whole a mi shop. I give everything, no. Everything mi give him. And yuh nuh see how much years now mi nuh see him. Yuh fat him fi go out deh to somebody else. Much years now mi nuh see from di bwoy. Like, I don't even hear from him. I don't even know where him deh. That's a good sometimes when yuh walk, yuh can meet people. Well, see, yuh all a we a so go through same thing. Business still up and running. All right. More stacker. Yuh see how tomorrow mi all a keep party and mi all left, mi a enjoy myself. Tomorrow, tomorrow, tomorrow how much? 8 of, no, 8 tomorrow. 8 of September, big party inna di lane. What time to what time? From 8 till 10, 11, 12 o'clock. Yuh know weh yuh go already. Make sure seh mi come at di party. I mean, go enjoy yourself, girl. Nuh mek nothing stress. All right, I will be here drinking and flossing. Yeah, man. Yeah, man. I mean, come spend pon di girl, man. Yuh love young girl already. Yuh know what? I will drink tomorrow, 'cause yuh see, him a get pon top a mi nerves. Mi nah get pon top a yuh nerves. That's how yuh stay from morning. I hear mi. A true mi nuh want yuh. Mi nuh want yuh neither. Anyway, mi a go, 'cause yuh see she. Big up. Tomorrow mi a come drink. Thank you. Right, that's how we a come drink now. Talk people business, 'cause mi love people business, yuh know, yuh see. Me too. And Shappy, Shappy, sometimes Shappy cock him ears and listen, yuh know. And go like, yuh know, and listen, yuh know. Hey! Yuh see people business nuh fi mi too. All right. All right, take care. Ah, yeah, no. Mi a go pon di road go have a drink. Alright. So, just cool yuhself, cook, cook. 'Cause from yuh come in and cook, yuh know. So just cook some food, so mi can get some food to eat. Mm-hmm. And nuh mek nobody come yah. Mi nuh know, mi just a seh, nuh mek nobody come inna mi house. Alright, I'm not in the house. Mi heart, mi barely talk to people when I'm at home. So I'm on down for the money. Just make sure. Alright. 'Cause right now, mi nuh inna likkle passa passa war. Mi nuh waan war reach Miss Jen reach mi. Because Miss Jen husband start sleep a road and come back in wid whole heap a hickey. Mi nuh waan come back and come see wid whole heap a hickey. Alright, well, we are now. Alright. Cool. Don't nobody nuh fi come inna yard, inna house, him lucky. Call fi mi bwoy deh. Yeah. Wah gwaan? Good. Yuh can come check pon mi yard. A mi alone deh here, man. Yuh know, must seh him gone pon di road, yuh nuh haffi worry bout him. Him one alright. Just come check. Alright. Wah gwaan? Oh, come on, come on. We nuh know what time I come back. So come on, come on, come on. Yeah, good fresh. Man, I tell yuh. Lef mi woman a yard feel like she smarter than me, yuh know. Yeah. Yuh like yuh problem? She nuh waan cook. She nuh waan nothing. No, man, well, it good to have a young girl around mi. Feel young. Understand. First time when I used to live alone, I used to wear old clothes. And mi have one likkle young friend that I used to come and tell bout, oh, see, check up young girl more, like a young boy. Dem nuh want young boy, young. Yo, but what time the money fi this today, girl, nowadays, yuh know? Dem nuh worry bout the age, yuh know that. That's the money dem want. We don't feel so. She love. She said she love mi so. And money him a look for yuh. Yuh know, friend, yuh friend every night and a give yuh likkle kush kush. A just money yuh want, yuh hear? Why? A two night now, mi nuh get nothing from her still, yuh know. How come yuh on yuh period? Mi nuh know. Last night, touch her, mi seh, rub some, mi seh, bwoy, pain, and pain this, and pain that, and mi a seh, bwoy, poor mi. The next night, I same thing. So how yuh know seh a nuh man go check? A man come No, man, she nah do that, man. Remember to give her money. No. Wait, yuh a friend, yuh know. I'm not asking no girl use yuh. No, but yuh have to understand this. Once yuh give dem money, dem nuh want no man. Dem good with the money. Cause mi bwoy a yard deh. A just money thing, yuh know. And mi nah look for no other man. Just money. Fi yuh man give money too? What? Yeah. Buy mi everything. When him drive and ride bike? I don't say. I don't even know what yuh have. Sometimes mi see him inna car, sometimes mi see him on bike, bicycle. I don't even know what yuh have. A good man. A good man. A good man that. Him nah give no bun. So yuh gyal a cook fi yuh? Yuh hear mi seh? Him wouldn't even cook. Yeah, let mi tell yuh why him love cook. If a nuh tin mackerel, a macaroni and cheese. If a nuh macaroni and cheese, a spaghetti. If a nuh spaghetti, yuh know the raw meat dem. Beer and meat dem again, a feed fat. I just seh yuh thin out, so can I no cook a food? Bwoy, mi a wonder if a wrong choice to do, I take up her, yuh know, but I have to work with the flow. Jesus Christ. So yuh can't give him money and him nah buy no proper food put inna him house fi yuh eat. Hmm? If yuh a feed yuh pon dumpling, yam, pumpkin and dem deh something deh, mek likkle blend juice gi yuh. Yuh need fi talk to him, memba seh yuh bigger than him. So talk to him and teach him how fi be a young lady. Mi can't even talk to myself how fi tap drink rum, and much less mi a go talk to she. A seh so mi can't lift off a it. This morning a two flask mi and mi bredrin dem lick down before mi come out yah so. But, yuh know what? I gwine tek yuh talk, yuh know. Yuh see, I gwine go home and Sit down and reason wid him, man. Mek him know seh. No, mi nah go reason wid him. Mi just waan know if him cook. Mi just waan go home and find out if him cook. Mi only waan know seh she nah cheat, that's all. If him even just waan nyam bulla, or him waan nyam steak, anything, no problem. 'Cause a my likkle fiery young chick, yuh know. Mi just know her, she did fiery, but now she out, out, yuh know, man. Mi see a word still. But a lie smart, yuh know. Me? One night mi deh pon her. And mi used to go fast at di first time. But mi just go slow so. And yeah, woo! Yeah, daddy! Woo! Jackson! Ha! And mi just a go, yuh know. I, mi see gyal a use di fish spray pon yuh, nah feel no pain. Yeah, I said, so, yuh know, between mi and yuh, 'cause mi and yuh a friend. Yuh gon meet one old man. Man, see ya. And just fi him man feel good. And so mi go on just 'cause mi want him feel good. Mi a tell yuh dat mi a woman. No, see man sitting here. Man nuh have nothing. Yuh know what? I have mi deh pon di mouth. Hey, all di neighbor dem can hear mi. Mi a go a mi yard. Tek mi advice. I hear. Big up fi yuh. Bwoy, dat did nice. Things weh mi see yuh do in deh so, dat is look how old man coulda do dat. Yuh know, things seh baby man. Right. Premeditation. See a good though. I mean, once mi see yuh, yuh know, yuh know I'm there, well happy, yuh see it. I see it, yuh know. Then we a go later on. We can go later on. Put a likkle light to yuh own man in the house. What yuh mean, baby? Buck up and talk to yuh too. Okay, sir. I hope yuh have no other woman out deh pon mi, yuh know. Oh man, I don't have to worry about that. When yuh ready fi juice, juice deh here, yuh see it. Alright, but watch out now. Tan in deh bout fi an hour, and mi nuh want him come and see yuh. Don't worry about that, man. If yuh want, listen, if yuh want fi live fi see di next day, yuh better gwaan as much yuh old, yuh know, karate dem. Listen, mi a gangster, yuh know. Gwaan, gangster, gwaan, gwaan. I seh darkness, yuh know, baby. What yuh talk about? Darkness. Darkness. Remember seh if I never The only darkness yuh will see unless inna grave when him come here. So gwaan. It's a fight, yeah. Alright, baby. Boy. Oh, yeah, look so, look so, look so. How di place look so? Why it look so? Oh. Yuh waan fi tell mi seh yuh a cook? Why di place look like yuh a fight? I see mi a sleep, yuh know, so mi have nightmare. It funny, yuh know. Mi a drop off a bed. Fi yuh nightmare powerful. Fi yuh nightmare look like something did deh give it or give out. But a food in deh. Macaroni and cheese round deh. Cornflakes round deh. Rice round deh, baked bean round deh. Oh, yuh want something hard? Yeah, give mi something hard. No worry, no worry. Mi know mi old, but mi nuh cold. Mi know fi light di fire before yuh ready fi start. So mi nuh know yuh cut di bow, blah, blah, blah. Anyway. But wait, but since yuh know fi light di fire, then go cook then, no? Cook what? Weh yuh think mi tek yuh for? Relax. Mi did tell yuh seh mi want trophy. Mi come fi relax, matter of fact. Internet nah pick up and daytime mi boring. Mi nah have no money fi pay di bill. So put on fi yuh phone. Put on data fi yuh phone. Mi nah no money either. Yeah, what's up? Then why mi pick up yuh then? What is a man job to do? Take care of yuh wife. Exactly. Yuh take care of mi. Yuh nah give mi no food every day. Expect mosquito pan fi go and clean up di place. Yuh nah put Wi-Fi pon mi phone and yuh boring. What a brood lie. Mi nuh gi yuh 20 grand today. 20 grand, 20 grand. Okay, man, that's money. Do yuh know how much poor people out deh wouldn't mind get $1,000 right now? To buy. 20 grand nuh money. Alright, 20 grand nuh money, as I said. Tomorrow mi see what mi can do. 20 grand nuh money. Next time come with 50. Then we talk. Yuh fi want 50. Alright, mi a go get some macaroni and cheese. Yuh hungry belly self. You ever have weed inna your hand? Mi like to smoking things, you know. I know. No, you can keep meditation, you don't know that, man. As much mi like a bad boy, mi nuh like smoke. Yes, sir. Yeah, check it. Yeah, man. So, yeah. Hold on, mi seh mi a nuh use it. Alright. Eight use four. Hey, hey! Dat cyaan play, dat cyaan play. A four days, yuh nuh have no four days. Yuh nuh have no four pluck. Yuh know seh mi a get old, yuh know. Game dem a get hard fi mi, yuh know. Yuh pluck it down so. A my pluck, a my pluck. Yuh nuh have no six. No. Pluck now. Yuh have three? No. Pluck. Yuh have two? No, man, yuh have two card up so. A one card yuh have yuh pan. A two mi have. No, two, two. How much two yuh have? Hold on, mi see something. A mi a go wrong, a mi a go wrong. Hold on, how much two inna yuh hand? Two, two mi have. Right, so yuh a wait fi one card. Weh yuh a wait fi? Put it down. Mi win, star. A mi win. Listen, Brownie, yuh a wait fi seven, yuh a wait fi five. So a my pluck yah so. Pluck it. Pluck it. A mi a go win, watch out. Five, we win. Restart. So weh yuh man deh? My man. It's like 1 minute him deh yah so, next minute him gone. Mi cook him food, mi nuh see him. And stack up him food last night, him nuh come none at all. And mi wake up and see him this morning, and by the time mi go inna di bathroom and come back out, him gone. Man, like a dem deh, yuh fi bun dem, man. Mi tell yuh seh look now, when mi want look service, mi cyaan get nothing. Hold on, mi tell yuh seh, look, look, mi deh yah. Yeah, yeah, yeah. If yuh look yah, I never look a man from mi born. Never. Yuh a queen? No. No. Mi have king though. Why is that what I need to do? Nice. Bro. Yuh know seh mi nuh too like di roadside sometimes. No worry about that, man. King, use, and two. Yuh have two? Next, no, next week mi man pass and see mi out here. Yuh know di first thing a come to fi him head? Mi and yuh inna business. Yuh nuh worry about that. Nothing wrong with mi. And mi see him pon bike, so mi nuh know if a bike him have. Yuh have money, mi have money. Yuh always a gi mi money, yuh always a gi mi 20 and mi 30,000. Nothing wrong with yuh. Come here, yuh a friend. Mi nuh rate yuh like that. Yuh nuh real bredrin, yuh know. Even my man and yuh nuh treat mi like how yuh treat mi. 10 win. Bwoy, yuh can't play. Come like a today a fi yuh look. Yuh can't, yeah, man. If I I bwoy a stress mi out. Mi seh mi can't eat, mi can't sleep. Mi seh fi bun him. Cause mi a cook him big plate a food and mi a put it down a yard and him nah come eat it. So mi can't eat it neither. If him nah eat, him a eat somewhere else. Bun him. Check mi up. Yuh can't deal wid young bwoy. Young bwoy nuh know nothing bout responsibility. Yuh don't have a woman. Right now, mi think mi waan move her out. So other day yuh come and a talk bout how yuh love her and she nah cheat. So what happen mek yuh waan move her out? Eh? She lazy, man, and she love money. This man weh mi a lef, 30 grand, I want 20 grand, mi fork out. She seh want 30 grand fi go do something, and him seh want 20 grand fi give him mother. Mi can't manage that. Look here. Mi tell yuh seh di gyal dem nowadays, dem nuh really want nobody. A just weh yuh haffi give dem. Yuh understand? And yuh too nice. Mi understand sometime, but in life. Listen to mi. My man a yard come like a advantage him a tek off mi, yuh know. Because mi too nice to him too. Mi cook gi him, mi gi him money same way. Anything a road, if a want socks, mi see mi buy. Underpants, shoes, shirt, everything mi buy gi him. Yuh understand mi? Well. And him so ungrateful. A woman like a yuh woulda want to come to the truth. Dem man nuh know when dem get nothing good. What bunny is? Last night, mi cook rice and peas, mashed potato, steamed cabbage, nice baked chicken. Same plate yah, big so, and him don't come eat it. And by morning light, him gone. So why yuh nuh consider tek mi up and mek mi and yuh live together? Yuh can cook mi food. Dat go through so much. Right now, if yuh think if him did deh yah, yuh think seh mi woulda out yah so a play card from today and a drink rum? Mi woulda deh deh and dem arms wrap up. Because mi really love him, yuh know. All of a sudden, mi nuh know how him just start move away. And mi do everything what is right. Him nuh short a nothing. Only one good thing mi can seh fi mi woman, why mi seh she nah cheat. She nuh lef yard. Oh, she's a yard girl. Yeah, man, she nuh lef yard. But she lazy. But mi nah cheat neither. And mi always deh pon di road. Because yuh know seh a pon di road mi mek my likkle money, my likkle money, yuh understand? Cause my likkle hustling a it help fi pay di bills dem round deh. Because mi nah see him really a carry no money come gi mi. And mi always a put out. Yuh know what? No worry. Yo, yuh a mi real friend, yuh know, man. One a dem day mi a go tek a walk. Yuh a mi real friend. Mi think a time fi mi go. Oh, man, talk to di girl deh up a yard. If him nah play him part, yuh send him home. Send him back which part him a come from. So pon roadside yuh find him, go back pon it. No, mi nuh waan lef my woman somewhere. Yuh can't mek it look so under him a hold yuh. A it fi hold mi, a it fi kill mi, a it bring mi come yah. Yuh can get dat plenty a place. Dat a true still, but I gwaan go home. Yeah, yeah, yuh pants pretty tear out. Yeah. Bwoy, yuh woman nah treat yuh right, mi friend. Bwoy, yuh need a proper girl inna yuh life. Bwoy, yuh know seh last time when wi did use di bed, when him come in, him cuss, how him bed look so tear. Bwoy, a one thing still, yuh babes. Love watch yuh when yuh set up di bed, yuh know. Yo, just always look, yuh know. Feel like wi just, yuh just mek mi feel like fi go back inna it again, I swear. Yuh purple and go on. Yeah, cause mi a tell yuh seh, yo, wi do dat thing, and mi haffi straighten back di place because mi man come, and him a cuss. But yuh look seh, him a idiot. Him nuh really too pick up, so, yuh know. But wi smart again. Wi smart again, so wi haffi just straighten up. So yuh can't help mi straighten up. Di bwoy deh soft, man. A wah deh, man? Him soft, but him have sense. No, wi have when him ready. A tidy fi mi tidy in yah. What wrong wid yuh? Yeah, yuh seh yuh sexy and sit up in bed, man. Go gwaan, go gwaan. Yuh gonna have to go wash. Yuh know seh dat di thing deh catchy. See dat every day. What? So now I cup it. Yeah, I seh no, I don't rum. Wanna kill up bad for me, yuh know. Feel like mi want to know. Wait till mi done this and go back to my shop, man. I don't care. I seh yuh treat mi. No, yeah, I know seh. A dat woman yuh have, but that's why. See, I look out fi yuhself now. It's alright. Cool. Calm down, man. Bredda, cool. Mi deh so wid yuh when time likkle dirty bwoy gone, daddy. That one, sir, man. Step up good, Mister Sir. Yeah, I see dem. A pon mi lap waan see dem. Mi waan di window inna house, yuh know. Mi waan di window, so see dem. Weh deh? Siddung. So yuh get weh yuh want already. Yeah, dem come. Alright, alright, alright. Siddung, siddung. Siddung. Yeah, man. Put foot pon mi leg, man. Mi nuh like yuh work. How yuh feel now? I'm uneasy, man. I'm thinking I'm just come out of heaven. So yuh a sweat. Go down that baby, man. I want you. Sexy and things, and grippy, grippy. Yeah, wait up. Mi kinda jump. Mi a check if mi woman cook. So, call mi, call mi. What you? Go on, go on. Go inna kitchen, go inna kitchen, go inna kitchen. Yeah, go inna di bed. Yuh shoes inna di bed. What you doing, man? Yuh can't wait. Achoo, achoo, beat down, beat it down. It took so long to open di door. Yuh look so drunk. Mi nuh fret bout mi. A my money. A my Yeah, come. No, no, no. Listen, listen. No, no. Yo, let mi tell yuh this right now. Mi nuh want yuh a fan mi. Don't fan mi. Weh yuh do? I just want bees. True. Where bees come from? Let mi tell yuh this. Mind how yuh a try ramp wid mi, yuh know. Weh yuh cook? Mi deh a go look bout. That's why mi text and open di door. So yuh want dem seh from morning yuh deh, yuh nuh cook? Cause mi head and belly deh a hurt mi. Whole time mi a sleep. No, nuh do mi dat. Yuh can't do mi dat. Mi a give yuh money. So yuh want mi fi work pon hot head and hot belly? Mi see seh yuh nuh love mi, yuh see seh yuh nuh love mi. No, weh yuh nuh understand, yuh know. I get yuh come here, so yuh supposed to cook. Pon hot head and hot belly? When mi a give di money, yuh head nuh hot, yuh belly nuh hot, nuh true? Mi head and belly hot. When mi did a left yuh this morning and I give yuh 20,000 and di 30,000, yuh belly nuh hot, yuh have 15 all yuh collect from mi today, yuh know. Yuh belly nuh hot, yuh. But why yuh come tell mi can go look bout, yuh know? I mi a go look bout. But yuh come and a beat down di door. Not because of yuh. A fi mi it. A fi mi it. Let mi beat it. Let mi beat it. Let mi beat it. Seh nuh find yuhself on di restaurant, mi not coming with yuh. No, listen. Gwaan go cook. And mi nuh want no tin mackerel. A weh yuh want? Yuh fi learn fi cook chicken. Allergic to chicken. Yuh nuh can have fish with yuh. Mi can't afford dat. Fish a $1,500 a pound. But yet yuh can afford rum and come drunk inna with mi. Okay. Yuh see mi drunk? Mi cook, mi cook. Yuh see mi drunk? Mi cook. Gwaan chat, gwaan chat to yuhself. Yeah, man. Mi a tek a lay down. Every minute dem get up and just smoke, smoke and drink. D, how much time mi tell yuh seh fi stop complain bout dat? And dat give mi energy and di strength. What yuh, oh, yuh a turn pon mi? Rum stocky? Rum pale yuh a turn pon mi? Alright, hold di bottle fi mi. A good idea dat. Yuh know seh mi nuh, mi drink. But a occasionally mi drink, yuh understand? D, yuh see which part di drink deh? It keep di machine working firm and strong. Yuh know. Yuh nah give mi none. Look how long yuh nuh service mi. Who nah give yuh nothing? Who a work and seh, who sell dem Benz fi buy bike, fi tek care a yuh? Weh yuh a talk bout? But look from when mi a nuh do nothing. Who buy yuh dis a chain? Who buy yuh dis a weh a weh? Wah happen to yuh? Wah happen to yuh, B? Calm down, man. So weh yuh a have on mi glasses? Every minute yuh a wear up mi glasses dem. A one glass dem yah. Yeah, yuh see di thing fit mi. Woman and man can wear dem. Yuh can buy mi and a wear yuh out. Normal pre-, mi soon see yuh inna mi panty dem too. No, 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 no. Correction. Yuh gone wrong deh so. Yuh see mi? Not even rum nuh mek mi do dem thing deh. See pre. But then again, a weh yuh go last night? Calm down, man. Relax, man. Don't touch man, 'cause mi nuh deh pon no level. Come off now weh yuh go last night. Mi tired a cook food, man, and yuh a waste mi food so. Yuh know chicken expensive nowadays. 380 a pound. 180 a pound fi rice. Yuh a complain, complain. And mi a get di things dem, yuh know. And dem nah waste because if ants eat and spoil or anything, we can give dog dem out, yuh know, mi love di dog dem. Mi can't cook too much food on here, boy. Mi out a Hello, hello, hello. Good day. Good day. How would you say? Mi little cousin find out so, man. Yeah, man, talking about that still. Yuh know, so mi need to talk about one little family matters. Chi Pre, one hour a drink with your friend. Link back, come on, you. What yuh find for, man? I'll make sure seh yuh come in tonight. Baby, a business talk, man. Yuh need to come in. Yuh have to come in. deh. And mi nah give yuh back this yah. Nowhere back out mi glass deh. Calm down, man. Come mek yuh mama buy yuh back now. Look like a yuh woman rule yuh. Roll up. A bad bwoy, roll up. Look like a she love more than mi too. Man, get crazy. Yuh love her more than mi. Just send her when come cross. Can I talk to you? Yuh deh a drink though, like always. Go on, go on. See, yuh come sit down, yuh come sit down pon mi leg and I miss mi. Miss yuh. Miss yuh. Last time yuh mek mi haffi run up and down inna house. And bad man a do dem a thing, yuh know. Yuh know seh yuh a bad man. Yuh shoulda turn up. Mek yuh old man come in to yuh. Calm down, man. Now yuh a beg mi fi nuh do nothing. Relax, man. Let mi talk couple things. So wah yuh did yesterday? Mi a raise wid. Yuh know how it is. Mi nuh like fast, yuh know. So, yuh lef her and just leave mi alone. Since yuh love mi, prove it. Lef her and let mi. Yuh nah talk. Prove yuh love. Yes, yuh lef and let mi. Mi lef and let yuh. Yes, sir. Yeah. Yuh seh yuh love mi, so yuh haffi show mi. John, baby. Yuh know things set, man. Mi nuh know if yuh tell mi. Mi nuh show yuh like mi love yuh. Mi nuh deal wid yuh like mi love yuh. See, yuh just come. And mi send mi moms. But if yuh love mi over she, lef her fi mi. Lef her fi yuh. Prove yuh love. Words are just words. I tell yuh, yuh nuh lef fi yuh sugar daddy fi mi. No man, him different. Him a old man, him can't, maybe, him must be old, yuh know. Anything can happen. So don't worry bout dem. But seh mi and yuh young. Yuh a my match, mi a your match. Yuh see mi? So leave she fi mi. Wah yuh mean when yuh seh old? Yeah, we nah talk bout old man, we a talk bout us. Us. Eh, eh. So yuh involve my Alright, mek it stay, mek it stay. Yo, a matter of fact, by the way, weh money yuh seh? Yuh know seh, yuh know, just get yuhself come over yard and service mi proper and nice and, yuh know, be right. Yuh know seh a so yuh always get it. Just call the shot and mi fire it. Then come on, 'cause yuh know, so people mi deh a go, but come on, yuh know. Relax. Stay with me. Yo. A who yuh a talk to here? Eh? A who yuh talk to? A who yuh really a talk to here? Eh? Yuh, no, yuh hear mi a talk to somebody here? Mi a look for somebody. Huh? Come here. Mama, go in your room. Come on. Go on, go on, go on. What you want? Why yuh a follow mi for? Weh yuh up in the place for? Mi hot. Alright. Mi Mi nuh drunk. Yuh come like a drunk. Every day, every day yuh come in drunk pon mi like mi supposed to be a babysitter fi watch out for yuh. When yuh drunk. No, no, mi did see one slippers out yah so. And mi a wonder who fah slippers. Yuh see slippers out yah so? Yeah, a while ago mi a come in and mi even measure it pon mi foot. No, sir. Yuh trick, yuh come sit down. Come drink some water or something, 'cause yuh nuh see slippers out yah so. Come here, help yuh look. Weh? Weh? This one big enough size. Any big enough size, seh a must yuh foot, 'cause yuh foot bigger than yuh house. Yuh sure nobody nuh in here a while ago? Yuh sure yuh see one slippers just a while ago? Anyway, let mi back 2 grand out a money. Sorry, yuh know. Yuh know seh Tell a likkle joke. Yuh nuh really joke, yuh know, but yuh have yuh money inna account, yuh have yuh money, yuh a go mek some grocery. Yuh see dis bwoy bounce inna mi and tek mi money and push mi down, nearly chop out mi hand. And yuh nuh shot it a box? When mi shot it a box, di man big and thick and tall, yuh realize when mi short. Mi get rob. So yuh haffi gi mi money. But I did not even look bout. Yuh go trust some rum a shop because mi did run out of cash. Oh, so I have to trust rum and could trust one fish that come before mi cook. Yeah, man. That's why mi nah cook fi yuh. Yuh know, yeah, look out fi yuhself. No worry. Come, come, come here. Come here and cool off and come here, baby. Come. Let us all. Watch it. Alright, but Massa Pie nuh soft. Wah? If yuh bother call yuh, yuh know, love mek mi nyam into food. Yes, sir. One, I tell yuh seh, mi a yard thing, yuh know, mi just feel mash up. Feel like, mi nuh know. Mi feel like dat girl, yuh know, rightfully fi mi. Yeah. If yuh nuh right, feel like go let him go, yuh know. Yo, if I never use my time, I give mi money. Mi nuh know how yuh get di money, but mi just, yuh a good friend, man. And from di first day mi see yuh come inna di shop deh, mi just feel energy. Yuh know seh a mi bredren deh offer mi a drink and feel dat connection and just keep on a go. Yuh know seh, yeah, man. 'Cause I pay 30,000, 20,000, she want 50,000. So, she a pay partner bill. No. So she a work fi 50,000, 30,000? No. She a cook fi yuh at least? Once in a blue moon, she a wash yuh clothes? Well, yuh mek sure seh, yeah, dat di house keep clean? Well, wid di house, wi seh, yeah, but other things, she nuh program dem way deh. It's not, nuff a dem girls a don't know nowadays. It's not only bout di vagina, yuh know. Vagina a di least, sex a di least. Dem must do lots more things. No, that's a, yuh see, mi nuh too watch weh yuh waan do, yuh know. Mi only waan know seh yuh nuh cheat. That's all mi think bout. Mi just nuh waan cheat. No, him stay a yard, man. That's why mi know seh mi nah get no bun, because if once him deh a yard, everything good. But yuh see, first woman weh mi did have, a fi a yard mi did deh, yuh know, she woulda gi mi hand from left to right. Why, why? Him live wid mi, mi nah gi him no hand. No, sir. A good man, yeah, yuh know, yuh know. Good man. Yuh know, him tell yuh seh, dear, him mek mi siddung a drink rum. Because him nuh really gi mi no money, but when him have it, him gi mi. But mi feel like seh him have it and him a gi somebody else. And even when mi gi him money, 'cause mi gi him 25,000, 30,000, seh, yuh know. And by time mi fi check him fi one next week, if him run out, him nuh have no money fi gi mi. Mi nuh understand him deh something deh. Yeah, yeah, yeah. So, but yuh haffi just really, mi nuh know, mi brain. Oh, a gwaan, a weh yuh a do yah so? My friend deh, yeah. My friend deh. Hold on, hold on. Mi a try think. So wait, if yuh deh yah so, yeah, yuh up yuh yard. No much no woman. Yuh deh up a yard. Yuh why? No, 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 Pierre. This not right. This not right. No, this not right. Hold on. Hold on. Mi a try connect up mi dots dem. Hold on. So yuh know I too? Yeah. Hold on. Oh, yuh know I. Yeah, mi and she used to go a school back then. So hold on. If yuh deh yah so wid Tiana, yuh up yuh yard a di works. Because mi go up deh now, when I go check yuh. 'Cause I see mi friend from long time. Mi hear, a gwaan wid him seh, but wait. Mi nah bother, mi nah worry about it, Massa Fly, 'cause Massa Fly busy, nuh cool. Busy, busy doing what? A yah so mi deh. What yuh mean? Aye, mi a seh mi a try connect up mi dots. So if yuh deh yah so, dat mean seh somebody is up in yuh yard, in yuh bed then. Or di works. Nah, a joke yuh a run or yuh a try prank mi? Which one? No, yuh supposed to know seh mi nuh run certain joke, but I swear. I swear pon Brownie life. Nuh swear pon mi life, no. Nuh swear pon mi life. No, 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 hold on. No, no, mi serious now. No, if yuh deh so, some man a take yuh a work. Yeah, one. I mean, so now yuh wanna share. No, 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 don't talk. Don't talk. Yuh want di whole world know? Come on, come on. We go look. We go look. Mi did warn yuh, yuh know. Mi did warn yuh. Come, mi waan see who really inna my house. And mi waan see too, can. Hey! Tek it out! Tek it out! Tek, tek! Watch out. A so gyal wicked nowadays. Oh, Jesus Christ. Babes. Yuh deh wid woman, yuh a babes mi. So shop it up, mi seh yuh a go. A shop dis, dem sell something. Look deh, dem sell something. Oi, after mi a follow my time so. Yuh try come here now. How? And mi man, after mi seh mi a follow yuh, come tek hand. Come look and walk gi yuh hand. And mi man, yuh lock up inna house wid gyal. Yo, hold it. A kill mi fi kill right now, yuh come to mi. No, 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 kill it. Come. Feel what here so? Come fi pepper sauce. Come fi pepper sauce. Come, watch yourself good. Come, friend, watch yourself. And yuh seh then? Yeah. Mi a Come fi pepper sauce. Naya did right, yuh know. Naya did right. Wait, look, look at it. All right. Pepper yuh asshole, gyal. Yuh know mi? Let mi hold it down. Tek pepper inna yuh hole. Tek pepper inna yuh hole. Tek pepper inna yuh hole. Tek pepper inna yuh hole, gyal. Yeah, man, dat good fi him. Tek pepper inna yuh hole. Dat good fi him. Tek pepper inna yuh hole, gyal. Right. Pepper, yuh don't know, man. Gyal. And man, yuh lock up the gyal, right? Yeah, man. Kill her, gyal. Yuh know mi?